lo aw, sianin ham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding tai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte an lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga. Sel lung liap lo aw, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takheh takheh ci ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni. Sian om sa Zogam tua ngong tung pa ding hai bang a khang e. Zomi galkapte an lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga. Sel lung liap lo aw, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takheh takheh ci ni. Zogam galkap kiciamna. Kei Zogam galkap ka kiciamna. Zogam galkap ka kiciamna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Pupa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung zui-in sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam lai tua lenna gam nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte an lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga. Sel lung liap lo, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takheh takheh ci ni. Zomi galkapte an lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga. Sel lung liap lo, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takheh takheh ci ni. Hello, hello, Zomite, i dam zel hiam uh? Kimuh theih nuam ei, nuam ei. Hello, Zomite. Share hi ta leh, comment hi ta leh, a masa in ah na piaksak zelzel un la, kicim tak lo in ah khatvei live ah ZPCC Finance Department te in ah a sawt lo in ah hih bang in ah hong zop toh zel man in ah nakpi takin lungdam hang. Tu laitak Zogam thuthang hi ta leh, ZPCC CFO pan ahi zongin, ZRA EC galkap mangte tung pan ahi zongin ah tuni in ah Pasian thupha tawh kal khat khit kal khat, kal sim in ah, meeting ahi zongin, Zogam, Zomi Movement, Zogam a kilam nading, Zomi Movement a taksuah nadinga tuni in ah i makaite in ah a kal a kal in ah meeting nei in thu kiza in, nasepnate zong thuthak tampi tak om hi. Tua ahih manin ah tuni in ah like hi ta leh, share hi ta leh, comment hi ta leh, nong piaksak tangtang man un ah tuni in ah i Zomi Movement pen leitung bup kizel in, Zomite leitung bup ah minam kua minam ka hi hiam cih zong a kitel lote tungah tuni in ah Zomi hihna, Zomi identity pen tuni in ah, leinuai ah na om a, tui sungah na om a, koikoi ah na om zongin ah Zomi na hihna pen tuni in ah leitung bup ah a kizel, mi khempeuh hong theihpih, mi khempeuh in a theih, Israel-te mah banga nam i tawm hangin ah Pasian in ah thupha hong pia in, ngeina a nei, beh le phung gui nam a nei, min phuah hi ta leh a tuam diak ah a nei Zomite i hih mah bangin tuni in ah i kalsuanna pen nakpi takin lungdam, lawhcing mahmah hi hang cih pen khatvei Zomi bup, Zomite a nungta Pasian i neihna le Zomite a nungta Pasian i muanna tawh tuni in ah Zogam, Zomi i veina khat le khat kilungtuak, lungsim kihual khawm a, minam a dia i kalsuannate hangin tuni in ah Zogam sungah daihna zong om, mipite zong lungnuam, mipite zong nuamsa, tuk ante hi ta leh, khal ante hi ta leh, a sawt lo a kikaikhawm ding. Tu laitak Zogam ah zong guah tam in ah, lothote a dingin ah zong vaimim hi ta leh, buh hi ta leh, leicial zang lei nasemte a dingin zong nasep pen tu laitak maban a kizom toto thei suak ahih manin Zogam ah zong thu hoih la hoih mah a kiza suak hi. A diakin tuni in ah ZPCC department panin, ZPCC sungah department, finance department te hanciamna sungah fundraising committee te in ah tuni in ah kal tampi a kumin pai khin mate. A kumin ah kumcin pawi a kham dih leng zong a kum a cing mahmah hi ta. Ahi zongin ah tuni in ah eite tua bangin pai lo in ah tuni in ah i nasepnate hangin ah nuam semsem, tha kingah semsem, Zomi thuman thutak ah i kalsuanna hangin ah thanem nading om lo a, i minam hong buaisak, i minam sungah buaina tuamtuam a neite hangin ah i Zogam ah haksatna tampi hong tung hi zaw hi cih pen khatvei kihanthawn hi hang. Tua ahih manin tuni in ah ZNV Corp ah member a lut nai lote in ah lut ciat ni. I minam i itna i veina tawh, i kam bek tawh, a gal panin ah online social media a laisim bek tawh i gam i lei a khangto ding hi lo a, i neihsate mah sungkhawmin, i neihsate mah piakhawmin ah tuni in ah i gam i lei a ding a kisam bangin ah makaite hi ta leh, vaihawmte hi ta leh a kisam zui a, sum le paite a kizat theih nadingin ah tuni in fundraising i zonnate ah Lucky Star huante i zuak. Tua ciangin ah ZNV Corp member a lut, member fee 100, dollar 100 mate. Tua ciangin ah khasim in ah monthly in ah dollar 20, tua tawh a kilut tangtang hi. Tua ahih manin i Lucky Star huante zong a hong leisak tangtang nate nakpi takin lungdam, a kikhawng khin dekdek suak ahih manin khawng khin lehang Lucky Star thu kipan ding i hih takteh a lei nai lote in ah zong lei ni. I minam nasepna ah mi khat le nih deihna hi lo zaw in ah tuni in ah i gen zel mah bangin ah Zogam Charter, leitung bup Zomite muh a sunga thute zong a sim khin zong om ding, a sim nai lo zong om ding. I Zogam Charter tungtawn a kikhung Malaysia Kuala Lumpur ah Zomi Khawmpi International a kibawl tua tungtawn a thukimnate hong paito in Zomi Movement, Zomite ading mailam kalsuannate bangci bangin ah kipai ding, koici bangin ah Zomi Movement taksuah ding ci-a 2019 a thukimnate mah siksan in tuni in ah ZPCC ta leh Kawlgam sunga om, gam adinga nasem, minam adinga nasem a tuamtuamte ta leh gam tuamtuam a om khualzinte zong, gam tuamtuam a om minam adinga nasemte hi zongin tuni in ah ZPCC tawh kisai kalsuanna ah tuni-in ah i Zogam Charter siksan a i kalsuannate bangmah policy ta leh bangmah thukhun kikhek lo a, Zomite in ah Zogam thukhunpite i lam ciang in ah tua hihte hong bei ding a, tuate i tun nadingin ah tuni-in ah i kimakaihna, i kalsuanpih Zogam, Zomi i gam koi ciang hia, i gam bang ciang hiam, Zomite ki-uk mah leng bang teng kisam ding cih i Zogam Charter tungtawn a i kalsuannate hangin ah tuni-in ah nakpi takin i nasepte, i mabante kizo thei, kikalsuanpih hi. Makaite zong tuni-in ah Pasian thupha tawh Pasian in cidamna hong pia a munmun ah, a kal a kal in ah meeting kinei den, meeting kisam den cih thu i za hi. Zomite in ah tu laitakin ah i ngaklah pen bang hiam cih leh i gam nopsak nading, Kawlgam bup kikhel in ah suahtakna i ngah theih nading, democracy, federal democracy taktak i ngah theih nading pen mi pawlkhatte in ah thakhat thu a kingah dingin zong ngaihsun kha ding hi. Kawlgam buai laitakin ah fundraising a zong tuamtuamte in ah bang ci hiam cih leh kal nih sung kha khat sungah SAC kumpi a kikhel ding, a lumlet ding a, a gen dan mah un ah tuni ah Zomi sungah zong pawlkhat in ah Zogam kikhel nadingin ah thakhat thu in ah zong a ngaihsun om kha ding hi. Ahi zongin ah Pasian in lem a sak leh Pasian in ah hong khel ding a, Pasian kisam a sak nai kei leh Zomite i nasep i maban pen lungkia lo a thu ngen a, hih ciang dinmun bek hi lo a sang zaw hong kaito nuam i Pasian deihna hi ci a thasan a maipan khop ding pen khatvei kihanthawn hi hang. Pasian thupha tawh tu laitakin ah leitung mun tuam gam tuam a omte ta leh, Zogam a ding a Zomi movement, Zomi movement thapia, Zomi movement, Zomi ka hi hi ci a namdang lakah hi ta leh, minam tuamtuam om in ah tua lakah ei zong Zomi khat a i kihelna tungtawn in ah ei zong i minam tawisangin i minam i gam i lei a kembit dingin ah tu laitakin ah leitung mun tuam gam tuam ah a kizom dimdiam mipi u le naute khempeuh in ah tuni hih lai mun ah live i khahna ah i fundraising, Zomi movement, Zogam Charter te siksan a i kalsuannate a lawhcin nadingin ah 10, 20 ahi zongin piaknopna lungsim, piakkhiatna ahi zongin, ticket ahi zongin na leisak nop uh leh hih online tungah na deih bangbang kilei thei hi. Tu laitakin i gam buainate thakhat thu in kikhel henla, thakhat thu in ah minam tuamtuamte in ah i deihna bangin ah ei gam ciat a ki-ukna ahi zongin i gam bup in ah suahtakna, federal democracy taktak ngah ding cih i lametnate khong zong thakhat thu in piang leh deih lua hi hang. Ahi zongin hihte pen kum 1 kai lai ding maw, kum 2 kai lai ding maw, kum bangzah kai ding cih ei mihing lam pan gen thei kei hang. Ahi zongin Pasian in ah i thungetnate hong dawng ding a, i lunggulhna pen hun khat ni ciangin ah Pasian in hong gualzawhpih veve ding hi. Tua ahih manin Zomi hih, Zomi u le naute in ah hih live tungtawn in ah a na en khempeuh in tuni a i Zogam a ding a i thugente, Zomi movement khanlawhna lianpi 2021 SAC in NLD ukna a lak a kipan minam sungah state tuamtuam ah hi ta leh a tuamtuam in ah SAC do bulphuk ding, zunglot ding ci a social media tungtawn a i muhnate hangin tuni in ah buaina tampi tak hong tung ahi, buaina tampi tak hong tung hi mah ta se leh tu laitakin ah Zomite zong, Chin State sungah Zomite zong, ei zong ei mun, ei gam, ei lei panin ah SAC a do hi hang. A beisa CNA in ah i gam sungah nasepna lianpi 10 million hanciamna tawh Zogam uk ding, Zogam nuaisiah ding ci a Zomite sungah buaina tampi media tungtawn in ah buaina tampi tak hong tun mah ta se leh tuni in ah tuate hangin ah lungkia lo ding hi hang. Zomite pen i nasepnate bilpi bangin ah a tai hi lo zaw in ah tuni in ah sumkuang bangin ah ngaihsutna tawh, geelna kician tawh, kimakaihna thupai thu le la tawh kalsuante i hih mah bangin ah tuni in i Zogam Charter tawh a kilamna tungtawn in ah i kim i pam ah namdangte in ah i Zogam, i Zomi, Zogam kumpi a kilam nading pen buaina tampi tak tawh sak le khang pan hong nawk ahihna pen tuni in ah khatvei ngaihsun dih hiang. I mipi sapihte genthei le gamdang ah i om hangin ah ei zong a genthei suak hiang. I gam i lei ah nopsakna om leh ei zong i tun, Zomite zong koikoi ah i tunna gam, i omna gam tek ah nuam a sa dih hiang. Tua ahih manin i gam i lei ah haksatna, i gam i lei ah buainate lunghihmawhna nei khol lo a, buai veina nei khol lo a a omte adingin ah tuni in ah khatvei kihanthawn hiang. I gam ah haksatna om hi, i mipi sapihte in haksatna thuak hi. Tuate a panpih ding, a hu ding i Zomi movement, Zomite zong Zomi tualsuak thuneihna, Zomite sunmang i gam i lei ah, Zomite in ei le ei in ah zingvai hawm a thuneihnate i neih nading i deihna hangin ah tuni in minam dangte a langpang hi lo hang a, i gam i lei panin Zomi i makaite, nasemte hi ta leh a tuamtuam, nasepna tuamtuam om mah ta se leh tuni in ah a diakin ZPCC nasepna in ah tuni in ah Zomite tualsuak thuneihna, Zogam thutangkote siksanin i kalsuanna pen tuni in ah buaina tuamtuam tawh i gam sungah, i minam sungah, social media tungtawn ah bangbang thu le la a om phial zongin, genphatna ahi zongin, a hoih a genna ahi zongin, a sia genna ahi zongin, bangbang a om phial zongin ah tuni in ah i makaite in tuate hangin ah lungnemna nei lo in ah a kal a kal in ah meeting nei in thu kiza den a, thuthak tampi zong maikal ah kiza to lai ding hi. A diakin ZPCC department panin ah, hiah fundraising committee te in ah mailam ah tu zawh kal khat kal nih maw khat khit ciangin ah fundraising committee tawh hong pai nawn lo ding a, ZPCC Information and Media in ah nasepna khempeuh, vaite khempeuh lento ding ahih manin, tua tungtawn in ah Zomi movement hi ta leh, Zogam a ding, Zomi a ding politic a gen nuam hi ta leh, fundraising nuam hi ta leh, thu tuamtuam la tuamtuam khempeuh ZPCC Information and Media in ah na semto ding ahih manin, tu zawh a sawt lo in ah ZPCC Fundraising Committee te in ah hih live hong zang nawn lo ding hi. A kik ciangin ah Information and Media in na khempeuh vai hong len ding ahih manin, Zomi sungah tu laitak makaite nasepna tungtawn a kiza department tuamtuamte a kilamzia, thuthak tuamtuam gen theih ding, gen khuan ahi zongin ah tampi tak om hi. A ban a ban in ah kigen to ding hi. Tua ahih manin zing ciangin ah zong gen ding tampi tak om lai ding hi. Tua ciangin ah i Zogam sungah i galkapte, galkap mangte ahi zongin, galkapte ahi zongin ah, mipih sapihte van in ah khua khat khit khua khat pha thei cih thu zong kiza hi. I gam sungah a beisa in ah CNA in ah 10 million bei in, 10 million bei in ah i gam sungah Zomi le Zomi kibuai theih nading social media tungtawn in ah thu tuamtuamte laite khah in, Mizo gam ah hi ta leh thu bawl in Zomite pen SAC tawh kizom hi, ZPCC in na sem hi, SAC tawh kizom hi, ZRA in galkap lo hi, tua bang hi ciang Zomite hong do theih nading, Zomite hong do theih nading, hong kap theih nading in ah lam tuamtuam tawh CNA in na sem in ah Zogam hong lut hi. I theihsa hi. Tu in ah a kum nih, a kum thum, a kum li bang pai khin ding hi. Tua ahih manin tuni dong in ah Zogam ah CNA a om laite pen tua mah paulap in zang lai veve hi. Tua a um thei lai, a mu thei lo, a tel thei lote pen tu laitakin ah ngaihsut huai mahmah hi. I Zogam ah tu laitak SAC khat zong om peuhmah lo hi. SAC in Zomite buai nading bangmah hong tun lo hi. Tu ciang ahi zong Zomite pen suahtak nading lampi zong in ah a hanciamte i hih mah bangin, tu laitakin ah ei in tua i hanciamna, i gam i lei panin i kalsuannate a lehlam in ah hong heisak CNA in ah amau pen kipawl hi ci-a media tuamtuam ah hong khah in ah, i minam sungah, Zomi sungah, Zomi veve a tuamtuam, thautawi tuamtuamte in ah khem in ah ko tawh ma pang ding, ZRA EC do ding, kap ding, no thu nei ding, luahna nei ding ci-a hanthotna tuamtuam a um kha zong tampi tak om ding hi. Tua ahih manin SAC pen Zogam ah om lo a, tu laitakin Zogam a kem ding, a don ding, a van ding pen ZRA EC. Zogam Charter sungah Zogam khua khempeuh ta leh Zogam in a huam, Zogam a kici khempeuh ah galkap khat om ding cih pen Zogam Charter sungah thumeilet mate, Zogam Charter sungah thusiksan khat hi. Tua ahih manin tua sungah a simkha peuhmah in ah department tuamtuam kigual ding, tuate khempeuh ZPCC in na khempeuh hong zawh ciangin ah a sawt loin ZPCC in ah website zong hong hongkhia ding hi. Tua ahih manin Zomite maban pen a ni a ni in kizom to hi cih pen khatvei kei i zakna tungtawn in ah khatvei mipi theih ding in ah hong zasak nuam hi. Ei pen Zomite pen a mawk pai hi lo zaw in ah online tungah ZPCC page ahi zongin, ZPCC website ahi zongin, zogamcharter.net ahi zongin ah na khempeuh thu le la tawh siksan kician a a pai a kalsuante ahih manin, ei deih dan in ah hon pai luailuai mate, ei deih dan ah fundraising kipan in ah eite a makai dan ah kiguang lut in kingaihsun in tua bang a pai cih hi lo zaw in ah tuni in ah a diak in ah Malaysia Kuala Lumpur Zomite thukimna tungtawn a thu khempeuh pen Pasian in ah hun a sak man a, tuate khempeuh a na khungkhol ni in ah, i makaite khempeuh kaikhawm in ah Zomi International hong kaihkhop khit ciangin ah, 2021 teh Kawlgam hong buai pah, Kawlgam SAC le NLD ukna hong kituh ciangin ah, tua Malaysia Kuala Lumpur Zomi International khawmpi a makaite thukimna khempeuh a kizang to suak hi. Tua ahih manin pawlkhatte in ah ZPCC tungtawn in ah, social media i muhte tungtawn in gen dih hi lehang, ZPCC in bangmah sem kei cih ahi zongin, ZRA EC in tua ci, tua ci ci ahi zongin, sepdan a tuamtuam om ding hi. ZPCC cih pen i pawlpi hi a, ZPCC in tua sungah department tampi tak nei hi. Tua sungah panmun a len tampi tak om hi. ZPCC in a department sungah nasepna tampi om ahih manin, gentehna in Women Affair ahi zongin ah, Information and Media ahi zongin ah, Defense ahi zongin ah, a tuamtuam tuate khempeuh a ban takin ah a zawh khit ciangin ah nasep a khat khit khat hong paito ding hi. Tua ahih manin i Zogam Charter tungtawn a siksan makaite in ah nunglam in ah i makaipi i zahtak ahi, Sia Pau in a gen mah bangin ah, ZPCC pen tu laitakin ah Kawlgam nainganzi a dinga politic ah madawk gamvai a dinga amah pen ZPCC pen ah a kipsaksa uh mate, i makaite in ah thukimna bangin ah, CFO zong tua bangmah, Defense ah zong tua bangmah, bangmah policy kikhek lo hi a cih mah bangin, Zogam Charter tungtawn in ah kalsuan in ah i kimakaihna-te hangin ah tuni in ah hih ciang kalsuan mate, bangbang thu le la om zongin ah i kalsuanpih i thumei lette mah khah lo in ah tuni in ah i Zogam a ding i nasepna pen hanciam khawm in ah a kalsuan khawm hi hang cih pen khatvei kihanthawn hi hang. Tu laitak i gam i lei ah, mipi zong lungnuam, mipi zong nuamsa, bangbang thu a om zongin i thungetnate Topa in hong dawn in, Topa mah muangin, Topa mah mitsuan dih hang. I thungetnate Topa in hong za hi. I gam i lei, i minam sungah thutel tawh, thutel lo tawh buaina tampi tak om mah ta se leh tuni in ah thuman thutak pen, hiah kong gente tungkan uh a val thuman thutak zak nading om khol lo ding hi. Tua ahih manin fundraising i zonnate pen tuni in ah i gam a ding hi, i gam kilam nading hi. Zogam kilam nading, Zogam khantoh nading, Zomi movement a taksuah nading, Zogam kumpi a kilam nading hi. Tua ahih manin na piakkhiat zahzah tuni in ah Pasian in hong thuk kik veve ding hi. Lungsit kei in. I makaite hi ta leh, nasemte hi ta leh, galkapte, department tuamtuam a nasemte hi ta leh, amau zong a hun awng uh om lo, ahi zongin mipih sapih, na sanggam, na u na naute ahi phial zongin ah, i gam i lei, i khua tuamtuam ahi zongin ah, amaute tawh nuamta khuasak theih nadingin ah mapangte hi hang cih pen khatvei kihanthawn hi hang. Tua khit, tua banah tu laitakin ah, i gen dingin ah a thupi den a i cih mah bangin ah tu zawh a sawt lo in ah ZPCC Information and Media in ah na khempeuh hong len ding ahih man tua tungtawn in ah fundraising te zong hong pai ding a, thugen tuamtuam, thugen nuam ahi zongin ah, department tuamtuamte ahi zongin ah, tua tungtawn in ah Information and Media in na khempeuh hong sem ding hi. Thugen ding khempeuh zong tu laitakin ah i biakna lamah i siate, i doctorte ahi zongin, gam le minam adingin ah makaite hi ta leh, makai muanhuaite ahi zongin ah, mailamah thugen ding pen tu-in ah Pasian thupha tawh hong kizom toto ding hi. Tua ahih manin a beisa ah i buainate nusia in, i gam sung buainate, mate, buaina haksatnate nusia in, i thungetnate Topa in hong dawng a, tuni-in i mabante a kizom thei, a kizom toto, khawl lo, kal khat khit kal khat i makaite pen den a i cih mah meeting nei to, kisap leh a kisam zui-in ah thu le la na khempeuh kisem kivan to ahih mah bangin tuni-in ah kikhawl lo-in ah kikalsuan den hi cih pen a kizasak nuam hi hang. Den a i gen mah bangin ah i gam i lei ah khua tuamtuam ah galkap mangte ahi zongin, galkapte ahi zongin ah, ZRA EC zong mipih sapihte vanin pai kawikawi thei cih zong kiza ahih manin nakpi takin ah lungdam hi hang. Tua bek tham lo den a i cih mah bangin YouTube ah zong subscribe te na piaksak un la, i YouTube zong mailam ah hong kizang mahmah ding hi. Zomi Movement hi ta leh ZPCC i thu le la khempeuh zong hilh khat khit khat hilhcianna, kipawlna, ZPCC pawlpi i thu le late mate, thukhunte zong, hilhciannate zong ZPCC tungtawnin ah, public relation te na zong na sem thei ding hi. Tua ahih manin YouTube ah zong subscribe na piaksak un. A tam theithei na piak uh leh thu tampi khantohna kingah, kibehlap ding hi. Tua ahih ciangin ah i Facebook te zong like ah, share, comment ahi zongin ah, star ahi zongin ah tampi tak na piaksak un. midang a a pia hi lo in ah tuni in ah na minam na panpih theihna, na minam a ding na nasep theihna hi cih pen khatvei a kihanthawn phapha hi hang. Tua bek tham lo in ah Pasian hong ompih mah bangin i ticket-te kikhawng to zel, tuni in ah hong leisak dingte zong nakpi takin lungdam. Pasian in ah na mipih na sapihte veina, na galkapte hi ta leh, hiah nasem, minam vai a nasemte kisapna tungtawn a a kizek ding sum le paite hi ta leh, tuni in ah na nasepna tungtawn in ah a kizang ding, na piakkhiatna tungtawn, na piakkhiatna zahzah tungtawn in ah i gam i lei kiphut ding, kimazang ding hi cih pen khatvei kihanthawn hi hang. SAC a deih kuamah om lo hi hang. I deih loh manin ah thakhat thu in ah a puk ding, a puk loh ding zong gen thei kei hang. Ahi zongin Zogam panin ah Zomite zong kipankhia in ah i gam i lei mah panin ah a nawtkhiat a kipan hi hang. Tua laitakin ah i gam i lei sungah buaina hong tun CNA pen i minam sungah ei a dingin ah i buaina lianpi hong tun khat suak hi. SAC om peuhmah lo a CNA in ah i gam tawng dongah mate thuneihna, gentehna in khua tuamtuam ah buk phil hi ta leh a diakin ah tua lam khawngah panmun khawng hong la toto cih khawng thu za i hih manin tuate bang thuman het lo hi. Tua ahih manin ah i gam i lei a ding i mapanna i thasannate tuni in ah lungkia lo ding hi hang. Zomite lungkiat nading khat zong om lo a, i mapannate kal khat khit kal khat update kibawl to ding hi. Thuthak pen a ni a ni in ah thuthak a om toto ahih mah bangin ah pawlkhatte zaknop zong gal kikapna zong hi mai thei ding. I galte in i Zogam hong luhna zong hi thei mai ding. Pawlkhatte in ah leitung gam tuamtuam buaina zong hi thei mai ding. Comment ah, a nuai-ah comment ah na piak nop gen ding hoih na sak, gentehna in ah minam khanto nading ahi zongin bangci bang kisam ci idea na neih leh zong comment pia thei. Gentehna in, aw, tua ahih leh sum le pai koi bangin ah koi a kipia hiam, ahih kei leh tua hong gen un, ahi zongin ah na theih nop thute comment ah pia ziahziah theite suak taktakin. Tua ahih manin comment zong na pia ziahziah lel un. Kisuan nading om lo. ZPCC Zomi bup a nasepna pen kisuan nading om lo. Comment a pia nuamten pia ding, nang suahtakna, nang right, nang freedom pen kikhaktan thei lo. Tua ahih manin makaite nasepna pen tuni in ah mapang ding, tha a pia ding, a panpih ding, mivomte, mikangte, Sente hi lo, Zomi, Zomi sit tui hel lohte i hih mah bangin ah tuni in ah Zomite a mapang khawm dingte hi hang cih pen khatvei kihanthawn hi hang. Tua ahih manin tu laitakin ah gen dingin ah i member, i ZNV khop member zong kibehlap maw, Pasian thupha tawh a gamgam panin ah zong kibehlap, tua ciangin ah a local panin ah zong kibehlap ahih tak ciangin ah minam vei taktakte dollar 100 tawh member fee kilut hi. Tua ahih manin i lut leh ZNV khop policy te zong hoihtakin ah kikhakin, hoihtakin ah tuate zong i tel kul hi. Policy siksan thu kician i tel loh manin ah thu khat i zak ciangin ah kipuk thei, thu khat i zak ciangin ah kihoi thei hi. Tua ahih manin ZNV khop ah na lut ciangin ah tua sungah bang thu teng zuih ding om, bangci bangin ah i minam a ding na kisem, koi bangin ah kihel, koi bangin ah makaite tawh thu kiza meeting om, koi ciang ken na sem thei, member ka lut leh koi ciang kei om thei cih pen tua policy sungah i ZNV khop ah om hi. Tua ahih manin lungsit kei ni, a thu i tel leh nuam hi, a thu i tel kei leh kihoihoi mai ding hi. Khat in tua hih ni, khat in tua sem ni hong cih leh a thu om lo, kimakaihna, thu meilet om lo pi mate in ah kihoihoi thei ding hi. Tua ahih manin ah i sepna khatpeuh ah i pawlpi sungah hi ta leh i doctrine-te i tel ahih kei leh i siate, i pastor-te, i upate thu makaihna a paizia i tel kei leh buaina om hi. I tel leh i tel bangin ah amaute nungah a kizuih mah bangin ah tuni in ah i tel ding kisam, theih ding a kisam tampi tak om ding ahih manin mailamah zong ZPCC department panin ah public relation ten zong nasep kipan ding hi. YouTube panin ah zong kipan mai thei ding hi. Tua ahih manin ah a kisamte dotna kalsuan zia, Zomi sungah i buaipih pen tu laitakin ah i kalsuan dan ding thu kisam i hih manin tua thu pen i tel loh manin ah buaina om hi. Tu laitak i kalsuan pen fundraising zong ngei ngai ding in ah ei tum tek a tua tawh paito ding, ko fundraising zong ngei, tua ko makai hi ngei cih dan a kiguang ding, kingaihsun ding, tua pen a thu a la i zuih ding lah om lo, tua bah kikalsuan ngei ngai in kilungam ci ni. A telte bel lungam lo, a tel lote lungam mate. Tua ahih manin ah thu le lai tel taktak ding zong khatvei a kihanthawn hi hang. Tua ahih manin tuni in ah hih lai munah gennop bangbang a gen dingin Pu Henry ahi phial zongin ah, ya a om bangbangte in ah mate tu laitakin ah Zogam Charter siksan a i kalsuanna ZPCC ahi zongin, ZRA Eastern Command ahi zongin ah i makaite nasepna ahi phial zongin, i makaite kalsuanpih, i makaite in tuni ciangtan minam le gam a ding thatang ngaltang sit lo, khasum zong a sang hi peuhmah lo mate. ihmut kham lo, guah sky nuai-ah. Tu laitakin ah tuk guah hi ta mate, nungdiakin ah ZRA EC te bang tuipuan kisam a tuamtuam i cih pen zong hong piaksak tampi om, tuikhuk hong khuatsak tampi om. A pia nuam a lungsitte ta zong om mai ding mate. Pasian in ah na neih val a na piak zong hong deih hi tuan lo hi. Tua ahih manin Pasian in na lungsim taktak pan a, aw, hih pia ning ei, hih ka minam a ding hi ei, kei kiphal ing ei, na cihna, na khentatna pen Pasian a deih hi zaw hi. Na makaite, i makaite in zong tua mah a deih hi lel hi. Na neih val hong ngen hi lo, na kipiakkhiatna, na veina, na itna taktak tawh na nasepna pen Pasian in ah hong deih zaw, na mipih na sapihte in zong tua mah hong deih zaw hi cih pen khatvei a kihanthawn hi hang. Tu laitakin ah i gam i lei ah i makaite thungetsak ni, i minam a dinga nasemte thungetsak ni, i minam a dinga mapangte thungetsak ni, makaite gensiat bek ngah lo in ah, huiphan bek ngahsak lo in ah thupha pia dih hang. Israel-te hi ta leh, nidang in ah Lai Siangtho sungah Pasian um vive hi mah hi hang. Pasian thu khawng i muh ciang Moses a langpangte thupha ngah tuan lo hi. Lamkal ah simang lel hi. Moses i makaihna a mang lote pen lamkal ah ni khat thu in 20,000 bang a tuk hi lel hi. Moses i cih bangbang gul, dal gul a khai le a khai a umte nungta ding, a um lote si a cih zong a umte a nungta le a um lote si lel hi. I makaite cih bangbang tunin i zuih zawh le i tunnopna tan pen tung teitei dih hang. Tua ahih manin ah lungsit lo in ah kalsuan dih hang. Zomite pen Pasian a nungta muang, Pasian thu mah tawh i thute a pai toto, i kalsuanpihte thuman thutak tawh a pai toto, i policy-te hi ta leh, i Zogam Charter, ZPCC-te hi ta leh, mimal khat thuneihna, mimal i thuneihna zing vaihawmna hi lo in ah, Zomite a munmun ah makaite kikum kithuza a vaihawmna tawh a paito ahih mah bangin tunin ah lungsit lo in ah kalsuannate, thungetnate khangkhan in mainawt dih hang cih khatvei kihanthawn hi hang. Topa'n thupha hong pia hen. Tua ahih manin tu laitak mipi tung panin ah ahi zongin ah mate comment zong na sim zel nungin ah mipi a ding ahi zongin ah theihnop thu ahi zongin gentehna in tu laitak Kawlgam SAC-te i dinmun ahi phial zongin a zenzen in Zomi sungah tu laitak bangci bangin ah ngaihsutna kinei a, ahih kei leh koi bangin kikalsuan hiam cih mate Pu Henry bangin tu laitak a gaman a gennop a om leh minute 1 khawng, minute 2 khawng Pu Henry in ah hong gen leh amah a cial hi nin, tua khit ciang a gen nuam om leh zong samto nin ah, tu in ah Pu Henry sam phot ni, a man a gennop bang tu laitak ma i phawk bangbang mate i thahat semsem nading fundraising ahi zongin ah mate gam tuamtuam ahi zong ma gennop bangbang Pu Henry hong gen khia ziahziah le lungdam ei. Lungdam ei. A topic in ci zong gen tuan kei ning in ah, tua hi a tunglam a comment nih hong om in ah, Dominic le Pa Tuang i hong a comment te tawmkha cik khat kei theih, tawmkha khat amau zong a tel lo sim zong hi kha in cin ah, Dominic in bel bang hangin ah CNA in ah SAC tawh kipawl lopi in media hizah in ah hong ngawh hiam cih leh Pa Tuang in ah CNA in ah, 2017, 2019 kikal in ah CNA do lo in ah, bang hangin ah 2021 panin ah do na hi uh hiam cih tua tegel a kigawm in ah a tom in ah, hong dawng nuam ing ei. A khatna ah, hih nuai tawlan zong om ciangin ah, hih CNA ten bel nidang pek a pat zong amau ah hong na do den ci mai ni. A thatang mah uh ei zongin ah, media ei zongin ah nidang pek a pat in ah a om den uh hi. Ahi zongin ah hih nuai tawlan zong om ciangin ah ei zong pen SAC te do ding cih zong i lungsim khat ah om in ah, NUG bang a kizopna om napi in ah, a CNA te mah in ah, CNF te in ah hong kalkhawh in ah hong na hih gawp ciang in ah, ban ah a hua sungah i lut ding zong amau hong deih lo in ah hong kalkhawh in ah hong gensia gawp ban uh ah, tua pat pen SAC te tawh kido hi, kipawl hi cih dan khawng media khawng ah a diak in ah a CNA bek hi lo in ah ei a mi mahmah a Zoland te pawl lam deuh mahmah in zong deih takin a phuah cih takin phuak in ah, India mi hi, ahih kei leh beng cing uh hi, ahih kei leh SAC tawh kipawl hi ci in ah a ci hang uh in ah amau mite muh ding in ah evidence ci mai ni, bang mahmah khat zong om lo napi in ah, tua bang hih man in ah bangmah a tel lo, ei dan a tel lo te pawl in ah um takpi ahih manin ah a pat tung lam bang pen hih ei a dingin ah van khawng ngah ding nuamin ah va zong mah le hang ah hih a mualtung thautawite zong a tuamtuam agent te pawl in ah ZRA le hei nak le deihtakin ah hong dal uh in ah hong pia lo in ah van mahmah kum khat kum nih sung bang pen kingah lo cih ding hi, hong dal zo pah uh ci ding hi. Tu ciangin ah hih kipawl loh lampang pen thei in ah ken den ah hih a Salai Peter Thang bang pen CB a makaipa bang pen ZRA le te pen kuamah tawh kipawl lo hi, amau le amau om hithiat hi. SAC zong a do hi lo in ah tua ciangin a kipawl lo ahih lam ci-in ah genkhiatna zong nei in ah mi tampi takte in ah a nungnung in ah hong theih ciang uh in ah ZRA le te pen ciani a laizang ah om cih pen hong thei in ah tu ciangin ah mi tampi takin i dan pen hong thei ta hi cih pen hong gen nuam ing. Tua mah bangin ah ei a Patuang gen mah bangin 2017 le 19 ki tua lam ah bang hang a i CNA te do lo a tu na 21 ciang do pan neu hiam cihte pawl zong om kha mah in ah ahi zongin ah 2013 panin ah Eastern om mah leh kihethan nai lo in ah hih gamgi kawm ah kiom in ah gamgi kawm ah hong om uh in ah deihtakin hong hi zo lo in ah siyung hi a pai uh in ah 19, 17 ciang lam ciang mong pen 19 ah Kuala Lumpur ah i Zomi bup tu laitak a i makai a tuamtuam ci ni NGO ahi zongin ah tu laitak a PDF lam a makaite zongin ah i makai namkim ci mai ni tua teng khempeuh kigawm khawm in ah ZRA le pen hih i gam a dingin amah i kipsak hi ci a tawh hong hih ciangin ah ZRA le pen 2019 pat pen hong active zo pah hi cih hi ding hi. Tua i active mah bang denai cih danin ah 2021 ciang bang pen SAC te in ah, sorry, CNA te in ah hong na huphulh lua mahmah ahih manin ah i paina khempeuh ah i bang khempeuh ah zuau vive tawh hong hih hi cih pen Zomite in ah a heh lo kuamah i om loh ding pen thupi, i vekin i heh ding kisam hi. Hih CNA ten bel mun khempeuh hong dal uh hi cih pen tua hong gen nuam ing ei ah, Patuang le Dominic hong gente pen tawmkha kei theih khawm a hong dawng hi ning. Lungdam ei. Lungdam ei Pu Henry, kician mahmah ei. Ina comment zong na en zelzel ung ei mawte. Sum ticket ahi zong hong leisak khempeuh nakpi takin lungdam maw. Ticket star one na lei nop bangbang uh tua a nuai-ah comment ahi taleh iah, fundraising committee te tu dimdiam ahih manin tua tungtawn ina, phone number ahi zong email ahi zong na kikhak ziahziah thei maw. Minam le gam a itte na a mate mi i kicin lohnate gengen lo na piakkhiatna lamah hanciam hi. Pawlkhatte na minam vei cina i makaite khong mate gengen thei. Ahih kei leh thu le la tel lo a paupau thei zong om ding hi. Tua ahih manin ah ticket hong leisak khempeuh nakpi takin lungdam. Tua ahih manin na piaksak ziahziah un. Tua ciangin ah ZPCC pen pawlkhatte na fund zong ding hi kei ci mate, ZPCC pen hi lo ina ZPCC i department sungah finance department te hanciamna tawh fundraising mate a kipan hi. Tua pen a thu i tel ding mate. Tua ahih manin ah pawlkhat ten tel thei lo maw, a tel thei lo ten ah department, finance department te hanciamna mate fundraising committee te i nasep fund zonna hi na a ZPCC na cihcih pen a ZPCC pen i pawlpi mate Zomi khempeuh i kipawlna i Zogam i Zomi movement a taksuah nadinga Zogam Charter siksanai kalsuanpih i makaite na a nasepna kipawlna tungtawn a kilam ding na khempeuh tua department ah omsuk zihziah hi cih pen khatvei i theih dingin ah a kihanthawn hi hang. Tua lo comment zong na en zel ung ei, guai hehpihna tawh dena kong cih mah bangin. Khat mu leuleu ing ei. Social a kici na a lai-at zong i thupi veve ina mawtaw hawl siam lopi in mawtaw hawl nuam tan dah in, mawtaw hawl nuam tan dah in a hawl siamte hawl siamsak leng i ma i tun baih kha zaw tam ci. Tua i makaite bel mawtaw hawl a siamsa vive uh hi cih pen kei bang mu ing ina. Mawtaw hawl ngei nai lo khong makai khat ina i hih le bel i vek ina Lai Siangtho ina bang ia mittaw le mittaw kimakaih le guam a tu ding hi cih bang ina bangmah a thei nai lo, nungzui zong a siam nai lo, mi a kua makaite simmawh phong in ah, makaite hawmthawh phong in ah i gengen hangin ah, a kua i hiam, makai peuhmah tua i makaite sangin ah a siam zaw ding le a thei zaw ding pen kei bang khat zong mu kei ing in ah, tu laitak i makaite pen i mastermind ci mai ni, amau i buai i ngahte zong, bang ei a secular master vive hi in ah, ei a nungzuiten i siam loh mah, i zuih theih loh manin ah tua pen i kikal ah gap lianpi tak om ahih manin ah tua teng i buaipih hang in ah, a nungzuite Zomi a it khempeuhte pen kipumkhat in ah, i minam itna tawh kipumkhat hi peuh le hang ah, in a diakin ah kiniamkhiat le hang. Tua ciang ah Pasian thu um in ah, Pasian in pen makaite pen Pasian thei lo in ah, minam khat makai cih pen om thei lo in ah, Pasian in a theih gilgel, a theih tinten, Pasian i sathau nilh i makaite i manin ah, zui siam zaw le hang in ah, i minam bup in ah, i khuaitui lamah, bitna le hamphatna om zaw ding hi cih pen, hiah So Sian kiangah hong gen nuam ing in ah, a diakin ah, makai siam mahmah ding na um muan om le zong, hong kivawk khia mai leu cin, hong ding khia mai leu cin, hoih lo ding hiam? A kua hiam na makai muan mahmah uh kua hiam? Kua hiam hong ding khia hen? A min le a puam tawh bang teng hiam, bang sem thei hiam cih zong hong gen khia leu cin. Makai ZPCC ah zong makai tampi tak kisam in ah, i galkapte zong laipil laisiam tampi tak kisam ding hi. I ci mawk om lo in ah, paupau lo in ah, hong ding khia hen cih tua hong gen nuam ing ei. Zak na pe, Pu Henry, hi mah ei, hi mah ei, guai. Makai a sem thei dingte zong gentehna in ah, i theih om leh, makai a sem thei dingte, a hong makaih thei dingte, i minam a ding, i Zomi movement hi ta leh a thu a la mate, bang sem, koi ciang sem, bang hun in ah na sem cihte khawng zong, a den a i cih mah bangin ah, kitheisak in ah, gentehna in ah tua bang om le zong idea hiah, a nuai ah mate, email khawng ah mate, kikhak thei ci ni, thu le la khat peuhpeuh information, ZHR mate, ozogam@gmail.com ah gentehna in ah, ticket leite ahi zongin a diakin ah, a tuamtuam ten ah, email tawh laikhak nuam ten kikhak thei maw. In ah, Pasian in ah thupha hong pia tuni a i makaite pen, tu laitaka Zomi sungah i buaina, 2021 SAC le NLD ukna kituh tunga democracy a kingah hi nai lo mate, NLD in hong uk teh tawmkhat nuam kisa zaw deuh, federal democracy taktak a kingah nai hi lo. Tua ahih ciangin tua ngah nadingah kipaipai laitaka buaina hong om ciangin ah tu laitaka thautawi tampi tak hong piang. Minam vai-ah mate, haksatna, minam sungah buaina, gamveina, minam itna, dan khanlawhna, minam khanlawhna khat hong om thak mate, tua tungtawna, tu laitak minam vei pen a tam ziazua laitak hi. Kimuanna tawh ci ni a, lungsim hansanna ci dia, kizangdawn muan ci ding hi a, khangluite cih dan le tua dan khat tawh tu laitak i minam sungah a om hangin ah, tu laitak i makaite dinmun ahih leh, dena Pu Henry gen mah bangin ah, amaute pen amau le amau makai a kiseh zong hi tawm lo, makai khat khit makai khat. Zomi sungah i makaite, gentehna in ah ZPCC CFO bang hi ta le zong, i makaipite mah mate, zata lo zata le president-te khawng mah in ah muan, a muan pen a kipsak mah banga, khat khit khat muanna, sepna tungtawna makai a kiguang a kikipsak in bangmah a thutel lo a, a thei lo pia makai a kiguang cih zong hi tuan lo hi. I makaite pen gentehna in ah, pilna nei, mi citak, mate, amau le amau nasem, amau le amau minam a dinga hanciam a, ahih kei leh amau nuntak nading a hanciam, mite tungah a kinga zong hi peuhmah lo, mate, i makaite pen. Tua ahih manin, nei ta kei leh zong minam vei-ah a it a kipiakhia i makaite, i galkapte hi ta leh zong tua bangmah, mate, mi neih a lamen hi lo. I minam a, i gam a dingin ka si zongin ci a tuni a nasemte, mate, ZRA EC te bang kiciamnate khong ngai le hang. Pawlkhatte na ZRA Eastern Command kiciamnate khong zong neu ngaihsut khat, neu ngaihsut mai thei maw? Tua bang neu ngaihsut ding hi lo hi. Sisan tawh kiciam, mate, Pasian kammal tawh kiciam, Lai Siangtho sawngka kiciam, i makaite, i galkapte ahih manin i zahtak siam ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah Pasian in thupha hong pia. Tuni in ah bangbang i ci zong i makaite nasepna pen kal khat khit kal khat ki-update zong om ding, mailam ah ZPCC Information and Media Department in ah mailam ah tu zawh a sawt lo in ah, mate, na khempeuh hong len ding ahih manin tua tungtawn in ah thu le la khat peuhpeuh hong kilamto ding a, thu le la khat peuhpeuh tua tungtawn in ah hong pai ding hi cih pen khatvei mipi tungah i theih ding khatvei kizasak hang. A sawt lo in ah i ngaklah mahmah Women Affairs zong kipan ding mate, tu laitakin ah a munmun ah a gamgam ah tuate zong nasep kipan mate, a vaipuak dingte uh zong na khempeuh ready toto cih tua zong thu za i hih manin nakpi takin lungdam. Tua ciangin ah i Zomi Movement, tu laitak Zogam Charter tawh i kalsuanna i siksan ZPCC in a kalsuanpih thute khempeuh a tel lo om le zong comment mate. Pawlkhat in ah ZPCC in ah sum zong mate, fund zong cih pen tua pen pawlkhat in tel thei lo. ZPCC sungah Finance Department in ah a hanciamna tawh Fundraising Committee te in ah sum zong mate, Finance Department tua sungah i tel ding mate, pawlkhat in ah tel thei lo, gawm pek suk, gen pek suk maw, memat suk cih na hang in ah pawlkhat in ah thu tel lo, a tel lo ten zong tel lo semsem ci ni. Tua ciangin ah comment zong hoihtak na pia un la, comment zong thupi mahmah maw. Na lungkim, nang mimal lungkim lohna sangin ah minam bup ading i khantoh nading, kalsuan nading pen comment nong piak thei a, nong at theih leh nakpi takin kilungdam ding. Tua tungtawn in ah comment nong kisimsak ding hi, comment zong kisim toto ding hi. Mite in bangbang a gen zongin ah i Zogam Charter te na ngai in la, ZPCC policy te mate, tu laitak Kawlgam sungah i dinmun, namdangte tawh tu laitak i a beisa mate, nungkum diak bang ci ni, a diakin ah ZPCC makaite tu laitak India lam khawng a zinna i zong, mun tuamtuam a zinnate zong thuthak lathak tampi tak om ding hi. Tuate thu khawng na theih nop leh a thu a la mate i policy te na theih kul, na kan kul ding, comment na pia in. Tua ahih manin mai pan khawm a i hanciam nak leh i gam i lei pen mite in bangmah a ci zong i gam i lei a teng a luah mite pen kuamah in hong su zo ngei lo ding hi cih pen khatvei kian thawn hi hang. Comment zong na en zel ung ei, tua ciang ticket hong leisakte nakpi takin lungdam ei. Live ka khah ciang bek kua hong leisak hi lo in ah, khah loh ciang zong email ah mate hong leisak, phone number tawh lai hong khah khempeuh zong nakpi takin lungdam maw. Tua zong lungdam a kiko hi hang ei. Star hong piaksakte, hong pia lote zong mailam ah hong pia dingin lamen hang. Tu laitaka Zogam Charter siksan a i kalsuanpih mate, ZPCC nasepna, Zomi bup kalsuannate a tel lo zong om ding, mailam ah hong tel ding. Mailam ah hong kihel ding vive, mapang ding vive i hih manin ah i kitelkhialh nading, i kimuhdah nading om lo. I masuanpih, i siksan thute pen kician in ah thalawphuai mahmah hi cih pen khatvei a kihanthawn hi hang ei. Topa'n thupha hong pia hen aw. Tua lo a om lai diam, Pu Henry? Khat hong dong lai ning ei, Mungtawng in ah a tungah finance phiat kik a maw le. Ken in ah, bang hang a finance ding se na uh hiam a cih khat om in cin ah, ZPCC Financial Department i cih, Fundraising Department hi na. Fundraising Department hi kei na, Fundraising Committee pen Finance Department nuai a active bak hi na. Tua pen Finance zong pen ZPCC nuai a department khat, ZPCC nuai a department 14 bang om hi na. Bang hang in ah ZPCC Fundraising Committee ki a hiam ai cih leh, a zi pawi ci diam ah, thukin a kibawl hi na. Tua bangin a bawl kei leng i galkapte an nek ding uh hi zong a, i galkapte kisapna teng khempeuh pen i ngah nading, i ngahna om lo i manin ah, a zi pawi a galkapte in an ngawl kha dih ciat cih dan tawh a kihi hi na. Tua ciang nihna zong a om den dih mai, bang hang hiam cih leh finance nuai ah fundraising committee cih pen tua ahi kei zongin ah, den ai cih mah bangin ah, fundraising committee hong hi nawn lo ding ah, zan lam ciangin ah, hih information le media department in hong len dingin ah, hong let ciang a, bang hang hiam cih leh om dih cih pen mun tuam panin ah en fund ngah lo. Fund ngah lo in ah, ei le ei in ah i zon kei leh i galkapte ahi zongin ah, i committee hih ZPCC sungah i nasep nading a tuamtuam ahi zongin ah sum tampi kisam, pungman a kisam den ahih ciang a pen finance i department in ah na a sep loh pen a phamawh hi cih pen i tel ding hi. Organization pi khat hi man in ah, maw, sum kisam tampi tak om ding, i galkapte zong om, tua ciangin ah bang ahi a zum nasepna a tuamtuam sum tampi tak kisam ahih mana pen hih sum zonna tawh kisai pen a kikhawl thei lo ding. A ia in ah group khat in ah, genna ko ta un la nung e, tuate na buai dan dah un la kong hih nung e cih ni bang a om a, ahih leh pen bel a kibuai nuam lo lua hi. Tua hi in ah tua om masiah bel ki sum pen a zon kul ding hi, a kizon kul ding hi cih pen gen nuam ing ei. Lungdam huai e, lungdam huai e, Zak Nupi Pu Henry. Comment zong na en zel un la, tua ciang sum hong ticket Lucky Star huan hong leisak khempeuh nakpi takin lungdam maw. Na omna ciat pan a Topa na zah tampi hong thuk hen aw. Hong leisak ziahziah vo a kisam lai om diam, leisak nai lote in ah tha hong pia un la. I gam a ding, i minam a ding maipanna, i nasepnate khempeuh tha san khawm ni ei. Tua ahih manin ah tuni a i gen khempeuh, minam a ding kalsuanna, i kipawlkhopna, i pumkhat semsem nading hi. Social media tungtawnin ah thu kigen khatpeuh tawh lunghianghiang lo in ah tuni in ah i makaite dena i cih mah bangin ah kum 10, a kum 20, a kum 30 sim a makaite kalsuanna tuni in ah tuma kum khat kum nih sunga minam khanlawhna sunga makai utpakte i theihna tawh bel hong kiteh thei lo ding ahih manin i minam a ding kalsuanna i makaite khat khit khat in amau theihna, muanna, gam le minam a ding kipiakna tungtawn a makai a kiguang totote i hih mah bangin tuni in ah i makaite hawmthawh loin i hawmthawhna om le zong thu ngetsak in ah na hawmthawhna lam pangpangah a om le zong tua lam pangah tua ciacia thu na ngetsak a tha na piak ding pen a kihanthawn hi hang. Tua ahih manin i gam a dingin ah mapang khawm ni, tha san ni cih khat vei kihanthawn hi hang ei. Tua lo zing ciang ah zong a thugen dingin ah zinmangpite hong kihel ding ahih manin kituah baih sawm ni. Nisuahna lam ahi zong mate Kawlgam, Zogam a dingin ah zong lol kisam mai kha ding hi. I Zogam khanlawhna, i Zogam sungah buaina haksatnate a bei nading le Zomi movement, Zomite tualsuak thuneihna pen Zogam ah a kilam baih nadingin ah i thungetna zong kisam, i hanciamna zong kisam hi. Zing lol ngai ding ahih manin zing ciang zong kimuh baih sawm ding hi hang. Tua ahih manin nitumna lamate a dingin ah tuni pen zan piansuak in cin ah an ne nai lo zong om ding, an ne khin zong om ding. Topa in i sepna ciatciat ah, omna ciatciat ah Topa in ah damna daihna hong pia ding hi cih pen i thungetna hi ei. Tua lo Pu Henry comment khawng a om nawn diam sim ding. Ticket hong leisakte zong nakpi takin lungdam maw. Comment zong na en zel ung ei. Topa in ah comment na pia ziahziah vo, guai no suahtakna ko hong kham thei lo maw. ZPCC sungah hiah Finance Department nuai-ah Fundraising Committee kong neih laitak un ah mate comment hi ta leh deih theih nop bangbang phamawh lo, no i comment nop bangbang pia mai lel ding. No suahtakna ko tua tungtawnin ah mate kong dawn man uh om le hong dawng ding. Tua tungtawnin ah ko zong na en toto ding hi ung cih pen khat vei Zomite a kihanthawn hi hang ei. Zomite tam lo mate teng 10 zong kipha nai sam lo ding leitung bup ah maw. In ah haksa lo nai lo, tua ahih manin ah i gam a ding mapang khawm ding hi hang cih pen a kihanthawn semsem hi hang ei. Topa in thupha hong pia hen uh. Om nawn dia Pu Henry. Kha Andrew a, aman ah ZPCC pen committee khat a hong tuat in ah, ZPCC ci pen amah organization khat hi in ah, committee cih ciang ah ko tua bang, hih lai-a fund ngah nading a hong teng pen Finance Department nuai-a committee khat kote a kibawl khawm hi ung ci a, sen thumna ciang pen committee kici in ah, committee cih pen mai a kisap le kibehlap in ah, a kisap nawn loh ciang a, a kisap le kibawl tawm ziau in ah, a kisap nawn loh ciang a kiphiat ziau. Denai cih dan in ah finance, bai a fundraising committee pen a kisap loh ciang, a kisap nawn loh ciang in ah fundraising committee pen om nawn lo ding hi cih pen tua hi. Tua pen committee cih pen zazi lel in ah, organization i cih ZPC pen organization hi in ah, tawlan zi a ding in ah i nidang ciang in ah i Zogam Parliament, i Zogam a phutkhia ding kipawlna kumpi dan in ah institution kici in ah kumpi dan in ah a dingkhia khuam le khuam kalte zong a na khempeuh tawh a kilam hih ZPCC hi in ah, nidang ciang i Zogam a ding in ah, kumpi masa a vaihawm masa ding hih organization khat hi cih tua hong gen nuam ing ei. In ah committee maimai hi lo in ah organization khat hi cih hong gen nuam ing ei. Lungdam ei, Pu Henry. Kician mahmah ei mate, tuni in ah comment pawlkhat zong hong sim man ung in ah, tuate tungtawn in zong pawlkhat a tel lote in ah zong tel beh ding in ah lamen ing ei. In ah committee hi ta leh, organization hi ta leh mate, a tuamtuam tu in ah comment na pia suksuk lel un la, ko zong hun ngah ciang in ah na sim toto ding hi ung cih pen khatvei a kihanthawn hi ing ei. Lungdam ei, tua ahih leh zing ciang in ah mate kimuh baih sawm ni in ah tuni pen hih zah tawh fundraising mate tuni a ko kong patna uh ticket hong leisak, comment, share, YouTube ah hi ta leh hong etsakte khempeuh nakpi takin lungdam. Tua ahih manin a kal a kal in ah i makaite pen nasep kizom, ZRA EC ta leh ZPCC makaite hi ta leh mate department tuamtuamte zong a mailam ah ZPCC sungah mate Information and Media Department te in ah mate a hun zui in ah a kisam department tuamtuamte tungtawn in ah amaute in ah na hong sem ding ahih manin tu in ah hih pen a sawt lo in ah hong bei kha ding hi cih pen khatvei a kihanthawn hi ing. Thalawp huai mahmah hi cih pen Zomi sungah khatvei kihanthawn hi ing. I nasepna pen lawhcing ahih manin, a lawhcin manin tuni in hih bangin ah a kalsuan toto thei i hih manin nakpi takin lungdam hi. Lawhcing lo, thanem a guallel in a om hi lehang na khempeuh kihih thei lo ding hi. Tua ahih manin i hanciamna, nang le kei lung kituak in ah i kalsuanna, gam le minam ading i mapannate hangin tuni in ah i maban pen Zomi Zogam ading kalsuanna khempeuh kizo thei hi cih pen khatvei a kihanthawn hi ing. Topa'n omna ciat ah thupha hong pia hen aw. Topa'n ah zing ciang ah kimu kik ding hong siam hen aw. Le tuni hih zah tawh ci ni in ah, tuni thu hong ngetsak ding in ah, Pu Henry, nang thu nong ngen dia. Tuni hih zah tawh ci in ah zing ciang kimu kik ni ei mate. Pu Henry in ah thungetna hong neihsak le maw? Ei, thu ngen ning maw le. Topa ka lungdam hi. Zomi i it in ah kicing lopi mah Topa, nang ading le ka gam ngei le ading in ah ka kipak khayaknate uh nangmah in ah khat ciat khat ciat kipumkhatna thupha nong pia a, ka maban ka paina khempeuh ah nangmah in ah nong ompih manin ka lungdam hi. Tuni in ah ka pau ka gennate khempeuh Topa, nangmah in a hoihte mipi ading in ah ka minam ading in ah phattuamna, khanlawhna hong hisak inla, ka mi tam, ka mipi kipumkhatna thuphate ahi zongin ah, Zogam galkapte thahat nading ahi zongin ah, piakkhiak nopna lungsim piakkhiak zawhna thuphate ka neih theih nading thupha hong piak beh lai in. Topa Pasian aw, siang ka vai khempeuh in ah thupha hong piak beh in ah, nuamtaka ka zawh toh theih nadingun tuni hun khempeuh nong zawhpih lungdam kawm in ah, mai-a ka masuan ding khempeuh nangmah in ah nong ompih tawntung ding deih in, ka ta ka Topa Jesu Khristu min suan kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei le Zomite, sun pha zing pha nitak pha ci ni ei le. Lungdam ei, lungdam ei, zing ciang kimu kik ni ei le. Lungkia kei o, na mailam khim bang a zing zong mai nawn lel lo. Zing ni hong suak ngak gige, zan hun hong bei ding hi. Lungkia kei o, haksatna bangbang na tuak zong tak khe ci o. Pemta leng lai haksatnate hong veng ziau lel ding hi. Lungkia kei o, lungkia kei o. Buainate hong veng ziau lel ding. Lungkia kei o, lungkia kei o. A gualzote lungkia ngei lo, lamen in aw. Hong zawhpih ding Jesu en gige uh. Khuavak ni hong